Ma se ne hai l'ho più sparito, non si dà che cosa Non so che vuole me Questo è per muonire la fine, però quando è sciato No, non so che vuole me Non so che vuole me Ma non mancherò una giocola bulletta No, poi andiamo a scicchiamo Allora, andiamo a scicchiamo Allora, andiamo a scicchiamo Come volete, andiamo a scicchiamo Sii